Damini debatana sumurung sian saluhut naroha, imana mangaramoti ate-ate dohot pikiramuna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Sialuma dihita saluhuna, huria na hinaholongan ni di bagasan goar ni Tuhata Yesus Kristus. Turpu jamita di minggu okuli, tanggal 27 Maret 2025. Tersurat di buku Evangelium Lukas 10 ayat sada sahat rudi ayat 5 hujahama dihita. Adongma naro ujui pabuaho tuibana taringot tuak kahalak Galilea na didurus sosilatus do muder nasida gabe saortu na pinelehon nasida. Jadi ninna Yesus ma mangalusinasida na diagam rohamuna do perdosaan halak Galilei martibakkon saluhut halak Galilea ala songoni diahap nasida hudok ma dihamu dang anggo somuba rohamuna laos songoni do hamu mago muse manang na diripu hamu anggo na 10 halak namate ditinggang palas-palas na disiluam parsalaan sian sudi pangisi ni huta Jerusalem hudok ma dihamu datung anggo somuba rohamuna laos songoni dohamu mago muse disido sahana huria na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Topik minggu paubaroha asa unang mago bertobat agar tidak binasa. Turpu jamita di bagasan minggu tasadarion manaringoti hamu bau niroha naikot jupang di saluhut halak na mangguari na mangarejumi dirina si huto Kristus. Panurat Evangelium Lukas paadarhon sada kisah pangajarion ni Tuhan Yesus taringot tu hamu bau niroha manang pertobatan. Dihapurluhod do komitmen na marsitutu siya saluhut roha nang hapor siyaon laho mangihuto Yesus manangihon ibana siya tulus dohot bulus ni roha dipakatayon ni Yesus dohot akkasisianna nang akkajolma natorok na say mangihuton ibana disukun na sida Yesus adong akkahalak Galilea na mate ala dipusasilatus jala diduruson muder na sida gabe saor tu na pinelehon nasida gabi tubuh ma dirohani na manukuni akka pardosa ma halak Galilea na mati na pasahatto peliani tu bagas joro ni dibata ala nunga saor mudar nasida tu pelian na pinelehon nasida hirana mabbaldo alus ni Jesuson ima nama dokon asa muba ma nasida molodang muba nasida lao songonido muse nasida mago songonido tong na 10 halak namate ditinggang palas-palas di Siloam na di Jerusalem mangihutto jol manatoropi hira na gumudang madosa nasida siya dosa ni sudi halak pangisi ni huta Jerusalem HP alus ni Yesus mardok dang jalai komuba nasida molo dang olo muba songonido nasida mago muse puasa di pamati silatus akkahalak Galilei ala mangalo ala membrontak nasida tu parhuaso na di Jerusalem tu pamareta halak Rom gabi dibunuh silatus ma akkahalak Galilea dang dipersuada Yesus na halak perdosa akka halak Galilea na mati
alai di pabotoho Jesus na swadong ibarna nasida na manukuni songo bangso na so olo porsea na sumalin iko songonido muse nasida mago molo dang muba nasida ditaringoti Jesus muse dang gumo dang dosa ni na 10 halak namate ditinggang palas-palas na di Siloam sia dosa ni halak namate di Jerusalem na dilengse parangan ni halak Rom jala tutudo masa na didok di Jesusi ay danggok 40 tahun nai di ay nasida ma songon na niay ni akka halak Galilea na dipusa na dilengse Silatus marhite parangan na huta Jerusalem di tahun 70 Masehi. Huria na hinaholongan itu hatta dua peristiwa na masai lubba-lubba doi taringo tu uhum nanaeng ro si jaloon nasida muse molo dang olo nasida marhamu baon na parjolo akka musiba na masa dingolu ni jolma ima songo sada pertanda na naing Roma muse musibah na lebih dahsyat dope molo dang marhamu baon nasida na paduahon akka musibah manang bencana na masai iko gabi peringatan iko gabi picak-picang doi tusude jolma na marnidasa dan kola tu halak na langsung mengalami korban musibah marhite padohan na dia gam rohamuna do pardosaan halak Galilea martibak saluhut halak Galilea ala songoni dia hap nasida do padohan dang anggo somu barohamuna lau songoni do hamu mago muse merhite padohani di paingo Jesus halak Yahudi asa mana kasih dirina alana dia dupan ni di Tuhani sudi do jolma merdosa dang adung naso merdosa nang akka naso mangai si taonon ikum managam uhum di debata si taonon nama satu dongan ikum menungguli rohani naso mangai di si taonon mana kasih dirina unang menguhum-uhumi unang patigor-tigor diri jala unang say martakang mangula dosa marhiti alus ni Jesus na di ayat 2:1-5 di paingot halak Yahudi dohot halak na mura-mura menguhumi halak na patigor-tigor diri molo di idaho dongamu mangai si taonon unang rajumi dirim natigor alai takasi ma dirim ai hope pardosa do paubama roham si taonon nama satu dongan menungguli hita paubah roha nasa namasa na rinahumalia kita ikum menungguli rohatta doi bahwahon roha unang gabi patigor-tigor dirim ala sodohot to mangai si taononi unang dok dumenggan unang dok tumigor ho sian na mangai si taononi ala sodohot dopi ho mangai si taonon unang dok dumenggan unang dok tumigor ho sian na hona sahit ala sodoho to mangai sahiti sudedo jolma merdosa dia dopan ni Tuhani dangadong natigor di jolo ni di bata sudedo jolma paimahon uhum ala ni dosana sian di bata alai ala holong ni rohana dilihod dobe tu hita tikki parasian asa paubahor roha jalamar parbuehon parbue nadenggan parbue nama bailas rohani di bata dohot donga jolma
Mulu mangulu do pehita saha tu tikion, tiki para siad doi siad debata. Asa tapauba rohata jala taparwehon nadinggan. Mulu melua pehita sian ragam ni paramara adinguluon, na dilehod dope tuhita tiki para sian bawahon rohata jala marparwehon nadinggan. Molo di pasahat tuhi talas ni roha, baik marhiti jabatan, hasangapon, hamoraon, hagabion, dohot ragam niya kapasu-pasu natajalo. Tiki parasiat doi. Di pasahat debata tuhi ta asa taparwehon nadinggan. Unang tapake las ni rohatai pajugal rohata. Marhiti gijang ni roha. Molo di luas sita mangai sita onon. Parsahito dohot akka hamaolon na asingi. Tiki parasia doi laho pajono ko dirita tuadupan di debata. Asa unang tapajugal rohata alani sita ononi. Taboto ma merpangulahi do rohani debata mida hamubaon ni rohata. Hamu akamanami nanami na hinaholongan itu hata. Hamubaon ni roha na marsitutu ima na makasiholi haluaon nasian debata. Napasobu uas ni tordita songo sihuto Jesus. Naing adong sihol ni roha laho marhamubaon, laho bertobat meninggal ho dalan hagiduhon. Ai ido di Yesaya 55 ayat 7. Sai ditadikon halak parjahati madalanna jala jolma pergiduki akasakakna. Sai mula maibana tu Jehovah asa marpangulahi rohana midaibana. Doho tu debatata ai was do rohana manalese. Dang lomo rohani debata mati akapardosa di bagasad dosana. Alai lomo ni rohani debata sihol ni rohani debata mula ma pardosai tuibana. Ai buas do rohani debata manalese yakadosa ni jolma naung mangulah dosa. Ima asini rohani debata. Pertobatan na sejati dang cukup holan na menyesal. Alai ikon adong sihol ni roha na tubu siar rohana yes jala na tulus laho maninggalhon laho mangabulokon sude ngulu hahulomon jala gabi marngulu hati uron. Akan nama kasiholi Yesus digijang ni saluhut di bagasan ngoluna pasti do ditantang gabi halak na komit gabi halak na konsisten mangihuto Yesus rade meninggal hun hahulumon jala mangulu di bagasan hati uron. Tu ido nani igil ni debata, ido nani hirim ni debata, adong hamubaon, adong pertobatan asa gabi halomuan ni rohani debata hita. Sada ilustrasi nasongon mangujungi di Turpu Jamita di minggu tasadario. Di sada partikian pajupang ma sahalak parhalado dohot ruas ina di Botari ni hari Minggu. Dina pajupangi parhalado dohot ruasi dohot inai disukun parhalado ima inangi. Ay songon nasuhida hamuna kanid di gereja inang. Nasumar Minggu do inang ninna amang situai tu ina ruas ni huriai dungi Roma inatai mangalusi marminggu do amang tutu terlebat tau nakanin jadi gabi agak dipudi hudulau dungi ro situai dangaru kuida hamu nakanit di gereja molo tutu do hamu marminggu di dia ma tersurat jamita na pinasaha ni padita naknya. Dungiro inatai saya diingot-ingot.
HP dang marna diingot di dia tersurat. Imadah. Dan apalah ingot be di dia tersurat. Nina inatai mengalusi amatai. Berarti dak tutu hamu marminggu. Mulu so diboto hamu be di dia tersurat jamita. Berarti dak tutu hamu marminggu nak kanin. Dau ngamang marminggu doau. Marminggu doau. Jadi mulu marminggu do hamu. HP dang diboto hamu di dia tersurat jamita. Ngamari suang be hamu na marminggui. Ngamagopo be hamu na marminggui. Ai di dia be tersurat jamita dang diboto hamu. Amang situ nami unang madok magopo. Unang madok kamu na marisuang au na marminggui. Tutu dang apalah wingot. Di dia tersurat nakanin jamitai. Alaya mang situ nami marhite na hutangi hot jamita na pinasaha ni amang padita. Gabi adong madiaw sikap marhamu baon. Ay diboto amang do. Ulaoku martiga-tiga boras do. Alanina sa lilingonaw, di nomor 33, 2 do tuba na hupake. Nomor 8, asing tuba manuhor, asing tuba laho manggadis borasi. Totu ubal gama tuba na laho manuhor. Jala umek ma tuba laho manggadis borasi. Napatan na amang nasa lilingon 2 ma dalan ni pangumaku siyan nomor 33. Mangomo daw siyan arga alay laos mangomo daw siyan ukuran ni tubay ayalana uju manuhor borasau belga tubaku alay uju manggadis borasiau met tubay alay dukubigi nakani jamitai gabi hurimangi ngamardu sau hapi dia dupan di debata ngamang oto-oto ya hapi marado podong aku jolma marhite ulauki ngagudang nahuar saki ngagudang jolma nahususahi alani ido amang dukomula nakanisya gereja dukok kutangiho jamita na pinasahat ni amang padita pitor bulat ma rohaku mamuka sadarion sada nama tuba si pakyokku dukomula kau sia gereja pitor huwa bulokon nama sada tubai ima na penuh rekayasai tuba nasitong natigori nama hupake ima dia tekap ima dia prinsip mamuka dukotangihon barita nauli lapatan na mapakur hodo amang jamita na hubigi gabi adong dia roha namar hamubaon mangabulokon pangalaho na hurangi na manipui na mangoto-otoi na mangahut tu diri alai hutinggalhon habulokon may jala na sitongima ulahonokku tujuluanon alani amang situan nami unang ma dokamu magopo tutu dakwingot alai pakorhon ni jamita na hubigi gabi adong do diau sikap meninggalhon akan nahurang nahulahon nasalilingon tutu sada ilustrasi doi nalaho patuduhon hinarikko ni hamubaon dukon tumangihon hatani debata ay marhite na tumangihon hatani debata do hita oboto dia do nagabe lomoni rohani debata si ulahonota jala dia na solomoni rohani debata nagabe si pasidingota jala marhite tapasiding ma namakilala tumigor usito kita siyan na asing alay totong ma taparhatopot dus duhita dia dupan ni debata narak perdusa duhita dia dupan ni debata alani rak mahita lahu pauli lahu pature akka hadiriot taganuk marsada-sada asa tatinggal humma tapauba marohatta taulah humma dia na tahu gabe lomoni rohani debata
na tahu pasangapon di bata. Amin.